Ég nýkomin af tölvunámskeiði, þar sem að ég var að læra vefsíðugerð. Nú hugsaðu eflaust einhver, hvernig nennir að vera að læra vefsíðugerð? Þetta spurning sé þráfaldlega fengið gegnum ævina og ég vil að segja eflaust og er að í mínu tilviki þá snýst þetta ekki nennu. Þetta snýst leikgleði og að vilja læra eitthvað nýtt. Ná tök á einhverju færni og verða kannski svolítið flinkur í einhverjum í tímanum. Ok. En ég viðkenni að ég kann ekki ennþá að vinna með hljóð. Ég var búin að taka upp þennan inngang á tölvunámskeiðinu og mér fannst það rosalega smart mynd. Svo bara varð ég að sætta mig við það að hljóði var bara alls ekki nógu gott og ég taldi mig vera miklu fjótari að taka þetta bara upp aftur heldur en að leita í alls konar handbókum það hvernig ég ætti að fara að því að laga hljóðið. Þegar upp var staðið þá fór ekki álíka mikil tími í það að umbreyta stofinu minni í stúdíó þannig að núna lítur hún út eins og sko landflutningarnir miklu hafi átt sér stað hérna inni hjá mér og ég hefði á tilfinningunni að ég verði bara föst hérna út í svaladyrna því að ef ég hætti mér hérna, ég verði allar lampasnúrnar sem ég með hérna út alkól þá verði ég bara föst í kóngulofið. Svo kemur bara einhver cyberkóngló og étur mig. Heyrðu, þetta góð hugmynd. Ég þarf einhvern tíðan að gera hryllingsmynd. En hvað það? Ef maður vill ekki læra neitt nýtt, þá verður maður bara gamall, langt fyrir aldur fram. Á 9. áratugnum var ég að vinna á vinnustað sem að keypti sína fyrstu tölvu. Myndin hér á eftir byggð á sönnum atburðum. Athygli skal vakin á því að ýmis atriði myndarinnar eru ekki fyrir hörundsára. Hæ. Hvað er þetta? Ekki alltaf ég að læra á þess að ég tölvu. Nú, af hverju ekki? Og þá var ég látin vinna á henni. Já, alveg örugglega. Ég geri nú fastlega ráð fyrir því að þessi jarfunni og skilsami vinnufélagi minn hafi séð að sér og hafi það bara gott í dag út af vinnumarkaðnum. Annars getum við öll átt að hættu að verða bara með einum eða öðrum hætti. Þurrkuð út. Ekki til sjónvarpinu. Glasa fjastýringar, kann ekki dá það. Þeir komu óþóður. Ólöf! Já? Ólöf! Hvað? Komdu! Hvað vantar? Æ, skiptu fyrir mig stöð á sjónvarpinu. Þetta sé eitthvað bílað þessar fjastýringar. Nýri, sko. Hvað ertu að horfa á? Þetta sé fín mynd hérna. Ljúmandi daskar og loksins þegar maður friði og horfa á þetta.